Nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom nkauj muam kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob li lub me hwv tsam ntawm no los kuv kuj zoo siab kawg nkaus uas tseem muaj zoo lub caij lub nyoog tau rov qab coj los mus piav thiab tham txuas ntxiv txog dab neeg Pov Hwm Yej. Es nyob li Pov Hwm Yej ntu kuv yuav muab coj los tham thiab tso rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau hnub ntawm no, ces kuj yuav yog Pov Hwm Yej ntu tsib lawm. Es yog li ntawd txhais rau qhov kom tsis pub nkim sawv daws lub sij hawm uas muaj nuj nqis, ces kuv yuav thov cog caw tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv, cov nkauj cov muam, sawv daws ho rub lub me siab ntuj ntev los mus nrog peb sib cog koom thiab mloog ntu ntawm no mus lawm ib pliag nram ntej no seb kuv yuav muab piav thiab tham mus tau zoo li cas. Ces cia kuv muab pib xws li nram qab no ib tsoom me phooj ywg. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Nkauj Zag tau tuag thiab yaj mus tas, thaum no lauj, tshuav tib lub paj dawb dawb uas poob los rau ntawm Pov Hwm Yej sab tes. Nyob rau lub sij hawm no los tus Ntxwg Nyoog nws kuj tau tuag mus ib yam nkaus lawm thiab. Thaum no txiv zaj laug los kuj zoo siab uas Pov Hwm Yej tau tuaj pab tau lawv lub teb lub chaw, tab sis ib qho kuj tu siab uas yog nws tus me ntxhais tau tuag mus lawm thiab. Thaum no txiv zaj laug txawm hais rau Pov Hwm Yej hais tias, Me tub, koj pom xeeb tuaj txog rau peb teb peb chaw lawm, tab txawm Nkauj Zag tsis nyob lawm los koj txhob tu siab mog. Tshuav peb cov ntxhais nyob rau ntawm no muaj coob leej ntau tus, yog koj ho nyiam ncaj tus twg ntshaw raug tus twg los kuv yuav tuaj yeem muab rau koj coj mus ua poj ua sev lawm yaj ceeb ntag. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej thiaj txawm rau txiv zaj laug tias, Txiv zaj laug, txawm koj yuav muab cuaj tug 10 tus los kuv tsis yuav nawb. Nkauj Zag tsis nyob lawm ces kav liam, kuv tsis yuav. Ces thaum no lauj, txiv zaj laug txawm hais rau Pov Hwm Yej tias, Me tub, ua li ntawd cia kuv muab nyuj muab nees rau koj yom. Ces Pov Hwm Yej txawm hais rau txiv zaj laug tias, Txiv zaj laug, nyuj nees ces yog peb yaj ceeb kev ua hluas xwb, kuv tsis yuav thiab. Thaum no txiv zaj laug txawm rov qab hais rau Pov Hwm Yej hais tias, Me tub, yog li ntawd cia kuv muab nyiaj thiab muab kub rau koj es koj tau coj mus pab koj lub neej. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej txawm tias, Txiv zaj laug, nyiaj kub los kuv tsis yuav nawb, nyiaj kub los yog peb yaj ceeb li kua muag iab kua muag daw xwb. Thaum no lauj, txiv zaj laug muab dab tsi los Pov Hwm Yej tsis yuav. Txiv zaj laug thiaj txawm hais kiag rau nws ib tug mej zeej hais tias, Mej zeej, mus nqa kuv lub txwm uas nyob rau tom hauv ncoo ko los. Ces tus mej zeej thiaj mus nqa kiag tau ib lub txwm coj los cev kiag rau tus txiv zaj laug, tib lub txwm me me luaj nkaus li ib xib xwb. Thaum no txiv zaj laug muab qhib kiag hauv lub txwm hauv, muaj tib lub noob txiv dub dub luaj nkaus taub ntiv teg xwb. Thaum no txiv zaj laug thiaj tias, Pov Hwm Yej, kuv muab dab tsi los koj tsis yuav, muab nyuj nees los koj tsis yuav, muab nyiaj kub los koj tsis yuav, muab poj niam rau koj los koj tsis yuav, ces kuv muab lub noob txiv no rau koj nawb. Yog nyob rau peb sab nruab yeeb ntawm no, mas lub noob txiv ntawm no yuav yog ib lub pov haum uas yuav pab tau koj ntau tsav ntau yam. Tab sis yog nyob rau saum yaj, yog koj coj mus cog es nws yuav hlav nplooj tawg paj txi txiv, ces yuav yog ib qho tshuaj uas zoo heev rau koj. Tsis hais nqaij raug ntaj raug riam hlais, raug dej kub hlab, raug hluav taws kub, los koj muab pleev rau nws yuav tuaj yeem zoo heev li. Tab sis yog cia koj coj mus cog tsis tawg paj tsis txi txiv, ces yog koj txoj koob txoj hmoov tsis duav os mog. Thaum no Pov Hwm Yej xav xav, Pov Hwm Yej thiaj txais nkaus, Pov Hwm Yej txawm tias, Ua tsaug txiv zaj laug, kuv tuaj li no xwb, kuv twb tuaj ntev ntev lawm, ntshe kuv yuav rov qab lawm, nyob tsam kuv niam ho tos tos kuv thiab. Thaum no lauj, txiv zaj laug txawm hais rau Pov Hwm Yej hais tias, Me tub, yog koj yuav rov qab los tau kawg, mej zeej, nej xa Pov Hwm Yej os mus kom dhau rooj ntug nej mam li rov qab los. Thaum no lauj, thiaj muaj kiag ob tug mej zeej los mus txog kiag rau ntawm Pov Hwm Yej thiaj tias, Pov Hwm Yej, los peb yuav mus. Thaum no Pov Hwm Yej lub me paj ces tuav rawv rau ntawm sab tes laug. Pov Hwm Yej lawv thiaj tawm plaws los mus lauj, mus txog kiag rau nraum zoov. Ces ob tug mej zeej sawv kiag ob sab, ob tug mej zeej ntawd txawm muab ob sab tes los mus tuav nkaus Pov Hwm Yej txhab xub pwg, txawm tias, Pov Hwm Yej, koj qi muag, wb yuav xa koj mus. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej thiaj qi muag kiag. Ua cas tos nco xwb, ob tug mej zeej ntawd txawm sis hais tias, Koj rov qab rua muag tau lawm. Tos nco xwb ua cas Pov Hwm Yej nws twb tshwm plaws rau sab yaj ceeb lawm lauj. Thaum no ob tug mej zeej ntawd txawm hais rau Pov Hwm Yej hais tias, Pov Hwm Yej, wb xa koj los txog no xwb, wb yuav rov qab lawm na, koj mam rov qab mus koj vaj koj tsev. Ces ob tug ntawd txawm tig loo rov qab, ua cas cia ua kiag ob lub duab ci ci teb ploj ntais lawm. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej maj mam los, nws los txog rau pem tim ntug nrad, nws ntsia rau tim nws lub tsev lauj. Thaum no Pov Hwm Yej twb tsis paub hais tias nws mus tau tsawg hnub lawm, nws nco nco nws niam tas zog. Pov Hwm Yej txawm los mus txog rau ntawm ntug dej, ua cas muaj ib pab npua teb tab tom los hla dej zom zaws ntawd. Tab sis ua cas Pov Hwm Yej los mus ze rau ntawd los cov npua teb ntawd zoo li tsis pom Pov Hwm Yej li lauj. Pov Hwm Yej los muab lawv los lawv yeej tsis ntshai tsis khiav. Thaum no Pov Hwm Yej los mus tuav nkaus ib tug, ua cas thaum no tuav tsis tau, teb dhau plaws los mus xwb. Thaum no Pov Hwm Yej thiaj xav zoj tias, Ua cas kuv twb rov qab los txog yaj ceeb no lawm, kuv ho kov tsis tau tej no li? Tsis yog kuv tseem yog tus ntsuj plig xwb los cas? Pov Hwm Yej thiaj zoo xav, ces yog Pov Hwm Yej tuaj tus ntsuj plig xwb lauj. Thaum no Pov Hwm Yej thiaj li khiav ncaj qha rov qab los mus rau tom lawv lub tsev lauj. Thaum los mus txog kiag rau ntawm nws niam thiab nws lub tsev, los txog rau sab nraum no xwb, ua cas ntsia rau ntawm lub tsev, ces lub qhov rooj khi kiag ib sab zoo li leej twg muab tuam los yog ua dab tsi tsoo ntag. Ho pom muaj ob peb tug qaib ces qus li qus ya npig npeeg rau puag tim tej, nyob puag tim tej tsauj tsauj xwb. Ho lub tsev no zoo li nphob nphob kawg nkaus lawm lauj. Pov Hwm Yej thiaj poob siab nthav thiab xav zoj tias, Kuv niam, koj rau twg lawm? Pov Hwm Yej thiaj khiav kiag los nkag kiag rau hauv tsev. Ua cas thaum no lauj, tsis pom Pov Hwm Yej niam nyob rau qhov twg li lawm, ho tsis pom nws lub cev li lawm thiab lauj. Nyob rau hauv tsev hauv ces tib lub nphob xuav, xyov yog Pov Hwm Yej niam khiav rau twg li lawm. Pov Hwm Yej nws tsis pom qab yuav mus nrhiav nws lub cev qhov twg lauj. Pov Hwm Yej thiaj tawm tuaj mus zaum rau ntawm taw rooj, nws txawm quaj quaj tos seb puas pom nws niam rov qab los. Pov Hwm Yej ces zaum tib tug ntshaw ntsho rau ntawm taw rooj, thiab thiaj txawm seev hais tias, Niam, koj mus rau qhov twg lawm? Kuv rov qab los lawm. Los ua li cas tsis hnov nws niam teb qhov twg los li lauj. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej txawm khooj rau ntawm lub hauv caug, vim yog nws tsis pom qab yuav mus rau qhov twg. Thaum no ua cas txawm hnov lub suab hu kiag tias, Tij laug Pov Hwm Yej, koj rov qab los lawm los? Thaum no Pov Hwm Yej thiaj tsa hlo taub hau, ua li cas ho yog Nkauj Zag. Tab sis thaum no lauj, nyob rau ntawm Nkauj Zag hauv siab ces muaj tib tug xub teb ntsia ntsees ntawm Nkauj Zag hauv siab ua nws tshab plaws rau nraum nraub qaum. Nkauj Zag ib ce ces to tag, ntshav ces lo liab pes vog. Thaum no Pov Hwm Yej thiaj li sawv tsees, Pov Hwm Yej txawm tias, Nkauj Zag, yog ua li cas rau koj? Ces thaum no Nkauj Zag thiaj txawm hais rau Pov Hwm Yej hais tias, Pov Hwm Yej, cas koj yuav mus ntev ua luaj li? Koj puas paub hais tias nyob rau saum no muaj teeb meem ntau tsav ntau yam tau tshwm sim? Ces Pov Hwm Yej thiaj txawm tias, Nkauj Zag, ua li puas muaj teeb meem dab tsi tshwm sim li cas rau kuv niam? Ces Nkauj Zag thiaj txawm hais rau Pov Hwm Yej tias, Pov Hwm Yej, nyob li ntawm koj niam ces muaj ib niam txiv laus khaws coj mus tu lawm. Ces thaum no lauj, Pov Hwm Yej thiaj rov qab hais tias, Yog muaj dab tsi tshwm sim tiag, ua cas kuv niam thiaj li raug niam txiv laus khaws coj mus tu? Thaum no Nkauj Zag thiaj txawm piav rau Pov Hwm Yej hais tias, thaum Pov Hwm Yej mus tsis ntev lawm, mas txawm muaj ib pab neeg phem tuaj rau ntawm no. Qhov tseeb tiag lawm, pab neeg phem no mas lawv twb tuaj zaum ob yog zaum no lawm. Thawj thawj zaug thaum lawv tuaj, ces twb yog lawv tuaj mus yos hav zoov, thiab lawv tau tuaj mus rau thaj chaw ntawm no, tuaj mus nrhiav cov khoom uas yog khoom muaj nqis ntag. Ces nyob rau thawj zaug ntawd lawv thiaj li tua raug li ntawd tus nkauj hma dawb uas yog Nkauj Zag ntawm no ntag. Uas yog thawj thawj zaug thaum lawv tua raug ntawd, ces tus nkauj hma dawb ntawd thiaj li khiav los mus rau tim lub qhov tsua. Ces Pov Hwm Yej thiaj li tuaj mus pom ntawd. Mas nyob li ntawm tus nkauj hma dawb thiab Nkauj Zag no, ces nkawd ob leeg puav leej yog tib tug xwb, tab sis nyob rau saum yaj ceeb, ces nws yog tus nkauj hma dawb, tab sis yog nyob rau sab ntsuj plig ntawm no, ces nws yog Nkauj Zag lawm xwb. Mas pab neeg ntawm no, lawv lub hom phiaj lawv kuj tsis yog yuav tuaj ua phem rau neeg thiab, tab sis lawv yog cov neeg uas yos hav zoov tua tsiaj. Tsis tas li ntawd xwb, lawv txawm tuaj muab thiab tuaj nrhiav cov khoom muaj nqis. Ces nyob rau thawj zaug lawv tau tuaj mus pom tus nkauj hma dawb ntawm no, tab sis lawv kuj rov qab tas lawm nyob rau zaum thib ob no. Ces lawv thiaj coj neeg coob tshaj qhov qub uas yog muaj txog li xya yim leej ntag. Lawv pab neeg ntawm no, lawv thiaj rov qab tuaj txog rau thaj chaw ntawm no. Thaum lawv tuaj mus txog rau thaj chaw ntawm no, ua cas ho muaj ib lub me nyuam tsev nyob rau thaj chaw ntawm no thiab. Tab sis kuj zoo hmoov kawg nkaus uas nyob rau lub sij hawm ntawd, nyob li ntawm Pov Hwm Yej niam nws tsis nyob rau hauv tsev lawm. Ces thaum no lauj, Pov Hwm Yej thiaj tias ua li ntawd es yog nws niam ho mus dab tsi lawm? Ces tus nkauj hma dawb thiaj txawm hais ntxiv hais tias thaum Pov Hwm Yej nws lub cev tsis hnov tau los muaj 10 hnub ntawd lawm. Nyob li ntawd siab mob mis nws quaj quaj tas zog, thiab nws hu hu nws tus me tub, vim yog tias tsis tshuav leej twg lawm, tsuas tshuav Pov Hwm Yej lawm xwb. Ces siab mob mis nws nco nco thiab txhawj txhawj tas zog. Tab sis lub sij hawm twb dhau los tau 10 hnub lawm, Pov Hwm Yej los yeej tsis hnov li. Tab sis nws ib ce los txawm sov so, nws lub siab los yeej tseem sov so, tab sis Pov Hwm Yej ces yeej tsis ua pa li lawm. Thaum no nkauj hma dawb tsuas tau tib qho nyob rau puag tim ntug hav zoov deb deb ntsia tuaj xwb. Ces siab mob mis quaj quaj tas zog, twb txog kiag rau hnub 11 lawm. Ces siab mob mis thiaj txawm hais tias, Me tub Pov Hwm Yej, ntshe koj yeej tsis rov qab los lawm. Kuv twb tos koj los npaum no hnub ces koj yeej tsis rov qab los lawm. Yog li ntawd niam yuav ua ib siab coj koj lub cev coj mus zais kom muaj ib qho chaw, es lwm tiav kuv tus me tub thiaj yuav mus thawj thiab mus ua tau ib tug neeg muaj txiag nplua nuj, mus nyob kom zoo muaj niam muaj txiv es kuv tus tub thiaj tsis txom nyem zoo li tiam no lawm os mog. Ces koj niam thiaj txawm muab koj luag mus rau puag tim lub ncov roob tid. Koj niam txawm mus khawb tau ib lub qhov rau puag tid. Yog li ntawd koj niam txawm muab koj lub cev coj mus tso rau ntawm lub qhov ntawd. Mas nyob rau lub sij hawm no kuv yeej ntsia ntsoov, kuv yeej ntshai hais tias tsam koj niam yuav muab koj faus. Tab sis tom thawj cov neeg phem ntawd cia li nkag tuaj rau nram tsev nram no, tuaj mus txhos qaib txhos npua ua rau tej qaib npua quaj zeg qees. Thaum no koj niam hnov ces koj niam cia li tso plhuav tseg, koj niam khiav kiag tid rov qab los. Ua cas thaum los txog kiag rau tom tog tsev, koj niam pom muaj ib co neeg phem lawv nqa hneev nqa ntaj nqa riam, tab tom muab cov qaib thiab cov npua txhos coj los mus tua noj. Thaum no muaj ib tug neeg pom dheev koj niam lawm thiab. Ces thaum no muaj ob tug neeg ntawd thiaj li tig caum kiag koj niam. Mas ob tug neeg ntawm no caum koj niam mus deb kawg nkaus, thiab koj niam los swm tej chaw ntawm no zoo, ces koj niam kuj tau khiav mus deb kawg nkaus lawm thiab. Thaum no kuv twb xav tias kuv yuav pab koj lub cev no, thiab kuv yuav muab coj mus cia kom zoo rau ib qho chaw, tab sis thaum no lauj, muaj neeg phem los mus caum koj niam lawm. Yog li ntawd kuv thiaj tau yuav los mus pab koj niam. Yog li ntawd kuv twb mus txog kiag rau qhov koj niam poob rau ib tug kwj deg, tab sis kuv kuj mus pab tau koj niam, muab koj niam tsaws rau tim ntug dej, kuj muaj ib niam txiv laus tuaj mus pom, ces nkawd tau muab koj niam coj mus lawm, kuv thiaj rov qab los nyob rau ntawm no tos koj, thiab kuv thiaj raug cov neeg phem ntawd tua raug kuv tej no zoo li no. Thaum lawv tau caum koj niam khiav mus lawm, ces cov neeg phem nyob ntawm no lawv kuj rov qab tas lawm thiab. Qhov koj niam wb khiav mus no xwb twb yog ob hnub lawm, ces yog muab suav mus los tag nrho lub sij hawm thaum Pov Hwm Yej nws tau tawm ntawm nws lub cev no mus, ces Pov Hwm Yej twb mus tau 13 hnub kiag lawm. Thaum no Pov Hwm Yej thiaj txawm tias, Ua li ntawd kuv lub cev nyob rau qhov twg, coj kuv mus so. Thaum no lauj, Nkauj Zag thiaj li coj Pov Hwm Yej mus rau puag tim roob, mus txog rau tid, ua cas Pov Hwm Yej lub cev txawm pw tib pob rau lub qhov ntxa. Thaum mus txog rau tid, ces Nkauj Zag txawm taw tes rau Pov Hwm Yej hais tias, Koj lub cev nyob rau hauv na. Thaum no lauj, Nkauj Zag thiaj txawm rov qab hais ntxiv rau Pov Hwm Yej hais tias, Kuv tsuas pab koj tau los txog txij no lawm xwb, yav tom ntej ces koj mam peem koj tus kheej, koj mam pab koj tus kheej. Pov Hwm Yej thiaj txawm tias, Ua cas koj hais li ko? Thaum no lauj, Nkauj Zag thiaj txawm hais rau Pov Hwm Yej hais tias, Kuv tsuas yog cev khaub ncaws xwb, qhov tseeb tiag lawm, tiag tiag ces kuv twb nyob tsis tau ntev npaum no, tab sis kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas, ntshe yog txoj hmoo thiab los cas. Qhov tseeb tiag lawm, yog hais tias kuv lub cev nws tau tuag thiab yaj tas ces kuv yeej yuav yaj mus nrog. Kuv twb paub hais tias kuv lub cev nws tau tuag lawm. Qhov no tom ntej koj mam peem koj, koj mam mus koj na. Qhov kuv nyob tos koj no vim yog hais tias kuv ntshai nyob tsam koj los txog koj nrhiav tsis tau koj lub cev lawm. Yog hais tias koj nrhiav tsis tau koj lub cev lawm, ces koj yuav dhau ua ib tug dab tuag tshaib tuag nqhis thiab koj yuav los nkag tsis tau rau koj lub cev lawm. Thiab yog koj tseem mus ntev zog uas dhau 13 hnub no lawm, ces ntshe koj lub cev los yuav tsis nyob tos koj lawm thiab. Qhov uas Nkauj Zag nws hais li no rau Pov Hwm Yej, mas tib neeg yog hais tias tus ntsuj plig nws tau tawm hauv lub cev mus lawm, ces yog hais tias lawv tau muab lub cev ntawd tshem rau qhov chaw qub mus nyob rau qhov chaw tshiab lawm, mas thaum tus ntsuj plig rov qab los, ces nws yuav los rau qhov chaw qub xwb, nws yuav tsis tuaj yeem paub thiab mus nrhiav tau qhov chaw tshiab uas yog nws lub cev nyob rau ntawd. Ces thaum nws mus nrhiav tsis tau lawm, mas nws lub cev yuav nyob tsis tau ntev, thiab tom qab ntawd nws yuav mus nkag tsis tau rau nws lub cev lawm. Thiab ib qho ntxiv, yog hais tias tus ntsuj plig twg tawm hauv lub cev mus tshaj li 13 hnub lawm, ces txawm nws rov qab los nrhiav tau nws lub cev los nws lub cev yuav maj mam lwg thiab yuav tsis tos nws, thiab thaum no yuav los nkag tsis tau rau nws lub cev lawm. Mas zoo li txheej niam no los yeej tseem muaj qub qees, tej tug neeg twb tsaus muag los yog tsis hnov txog li ob hnub peb hnub ntawd lawm, twb xav hais tias twb tuag lawm, twb muab tu zam tag, los ua li cas ho rov qab hnov los. Mas qhov ntawm no vim yog nws tus ntsuj plig tseem mus ncig teb ncig chaw, los yog hais tias nws tus ntsuj plig tawm ntawm nws lub cev mus lawm, ces thaum no tshuav nws lub cev xwb, tab sis vim nws ntaub noj ntawv haus tsis tau tas, ces nws lub cev los thiaj tseem sov so zoo li qhov qub. Ces tej tug ntsuj plig, yog hais tias nws tsis mus ncig ntuj deb ces nws rov qab los nkag tau rau nws lub cev, ces twb ob hnub peb hnub lawv twb muab ua paj ua xaus los nws thiaj tseem rov qab hnov los. Ho muaj tej tug ces yog nws mus ncig ntuj deb lawm, thaum nws rov qab los txog ua cas vaj tsev nqha nrig, nrhiav tsis tau nws lub cev nkag, vim yog lawv twb muab nws lub cev coj mus zais rau tej qhov chaw lawm. Ces thaum no tus neeg ntawd nws cia yuav dhau ua ib tug dab tu coj tu ces, tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw mus. Ces nws yuav nyob kom txog li 13 hnub ntawd rau ntawm tej tog vaj tog tsev ib ncig ntawd. Dhau qhov ntawd lawm, ces yog hais tias cov neeg uas lawv ho muab tso plig, ces nws tus ntsuj plig thiaj tau kev pom qab yuav mus rau qhov ub qhov no los yog mus cuag poj cuag yawg. Ho tej tug yog tsis muaj kev mus, Ces nws thiaj tsis zov lub vaj lub tsev lawm, nws thiaj li mus rau ub rau no ncig ntuj lawm. Mas qhov uas ib tsug 13 hnub zoo li tej neeg tuag uas tau tuag mus lawm puv tsug, ces leej pheej tab tom los saib vaj saib tsev, tau los tso plig. No mas ib tug ntsuj plig neeg lawm, yog hais tias nws tuag mus puv ib tsug 13 hnub, los yog hais tias nws tawm ntawm nws lub cev mus lawm ib tsug 13 hnub, mas nws yuav rov qab los saib vaj saib tsev ib lwm, yog hais tias tus ntsuj plig ntawm no mus deb lawm. Ho yog hais tias tus ntsuj plig ntawm no nws tsis mus deb, mas thaj tsam li 13 hnub ntawd nws yuav nyob nrog nws tsev neeg, nws nyob rau nws tej chaw nyob, tej chaw uas thaum lub cev tseem nyob ntawd nws nyob ncig mus mus los los rau ib theeb tsam ntawd. Mas feem ntau cov tib neeg uas yog tias nws tau tuag mus lawm es nws tus ntsuj plig tseem nyob nrog nws tsev neeg, los yog los nyob rau nws tej chaw, xws li nws tej chaw, tej txaj tej chaw nws ib txwm nyob ntawd, mas cov neeg ntawm no yog cov neeg uas nws tau tuag yam li nws tsis ceev faj, los yog nws yeej tsis tau npaj siab, los yog lawv hu hais tias tuag raws teeb meem los yog tuag nyoos ntawd ntag. Cov neeg uas nws tau tuag nyoos zoo li no, xws li yog hais tias raug riam raug phom tuag, los yog noj tshuaj tuag, poob qab zeb qab ca, los yog ua li ub li no tuag, tab sis tsis yog tuag los ntawm kev muaj mob muaj nkeeg. Tus neeg ntawd yeej zoo zoo neeg, tab sis nws ua tej yam yuam kev raug rau nws tuag lawm. Mas nyob li cov neeg ntawm no, txawm tias nws tuag mus lawm los nws tus ntsuj plig yeej tseem xav hais tias nws tsis tau tuag, ces tus ntsuj plig thiaj tseem rov qab los mus ua tej hauj lwm uas nws tseem ua, thiab rov qab los mus nyob tej chaw uas nws tseem nyob. Mas tsis hais txheej thaud los txog rau niaj hnub niam no los yeej tseem tshwm sim muaj qee, xws li cov tub ntxhais hluas uas yog tau noj tshuaj tuag los yog ntog tsheb tuag tej ntawd. Mas thaum nws tuag tas tsis ntev ntawd lawm, los yog hais tias tsis tau puv tsug ntawd, mas muaj ib nrab los yog ib txhia mas yeej tseem keev hnov teb chaws hais tias rov qab los mus kov lauj kaub tais diav, rov qab los mus pw hauv txaj hauv chaw, thiab lawv yeej pom nyob rau nthawm teg. Mas cov zoo li no, lawv hais tias rov qab ua dab rov qab los, tab sis qhov tseeb tiag lawm yog nws tus ntsuj plig tseem tsis tau mus, vim yog tus ntsuj plig xav hais tias nws tsis tau tuag, ces nws thiaj txawm txawj los tshawb mov noj los daus mov noj. Nws thiaj tseem nyob zoo li lub neej uas thaum nws tseem ua neej nyob. Ces nws tseem nco nco nws cov neeg kawg nkaus, mas nyob rau lub sij hawm no neeg thiaj keev keev pom hais tias rov qab ua dab rov qab los. Tom qab uas yog puv tsug kiag lawm, lawv tau muab nws tus ntsuj plig tso mus thawj thiab lawm. Mas nyob rau lub sij hawm no na, thaum lawv tau muab tso mus thawj thiab ntawd lawm, mas txawm tus ntsuj plig ntawd yuav kam thiab tsis kam mus los lawv yuav tsum yuam qhi. Lub sij hawm thaum lawv yuam ntawd ces yog lawv los mus dov lub kauj vab kauj leg ntawd lawm ntag. Txawm hais tias tus ntsuj plig yuav tsis kam mus npaum li cas los lawv yuav tsum tau dov lub vab ntawd kom khwb nkaus. Yog thaum lub vab ntawd khwb lawm, ces npaum nkaus li muaj cuaj lub rooj vag yim lub rooj kab los mus thaiv tsis pub tus ntsuj plig ntawd rov qab los, kom tus ntsuj plig ntawd mus lawm tom ntej mus cuag poj tuag yawm lawm xwb. Ces nyob li qhov ntawm no mas kuv muab tham me ntsis me ntsis li no coj los txuas ntxiv rau qhov dab neeg, kom peb thiaj nkag siab zoo txog ntu dab neeg ntawm no thiab peb sawv daws thiaj yuav tau taub zoo txog. Ces thaum no lauj, Pov Hwm Yej nws rov qab nrhiav pom nws lub cev lawm. Thaum no Pov Hwm Yej ua ntej nws yuav mus nkag rau nws lub cev, nws thiaj tig tuaj mus ntsia kiag nyob rau Nkauj Zag lauj. Thaum no ua cas Nkauj Zag ib ce maj mam yaj zuj zus mus. Thaum no thaum Nkauj Zag ib ce yaj tag nrho lawm, ua cas pom poob nthav rau ntawd tsis yog dab tsi, tab sis yog tib lub tsho dawb dawb poob nthav rau ntawm ib sab ntxa ntawd. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej kua muag poob nthav. Txawm tias Nkauj Zag thiab Pov Hwm Yej nkawd nyob rau tiam no tsis tau nyob ua ke ntev, tab sis nyob rau tiam dhau los Pov Hwm Yej thiab Nkauj Zag nkawd yeej yog niam txiv, ces yeej muaj txoj kev sib hlub sib nco. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej kua muag poob dawb vog, nws thiaj ntsia kiag rau ntawm nws sab tes laug, cas sab tes laug tseem tuav rawv tib lub paj dawb dawb zoo zoo nkauj kawg nkaus. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej thiaj maj mam nqis mus rau nws lub cev. Thaum no Pov Hwm Yej mus pw zoo zoo raws li nws lub cev lauj. Thaum no ua cas Pov Hwm Yej hnov mob nws taub hau ib teg, Pog Yej thiaj maj mam rua muag ua cas ci ci qhov muag kawg nkaus. Pog Yej maj mam sawv los lauj. Thaum no nws maj mam sawv los ua cas yog nws pw lub qhov ntxa. Pog Hwm Yej hnov mob mob nws taub hau kawg nkaus. Thaum nws sawv kiag tau los zaum, ua cas nws ntsia rau ntawm ib sab ua cas muaj ib rab ntaj nyob rau ntawd. Rab ntaj no yeej yog rab uas pog Yej niam nqa tas li, thiab li ntawm pog Yej tus kheej los nws yeej paub hais tias rab ntaj ntawm no yog nws txiv li, yog nws qub txiv qub txheej qub teg. Ces pog Hwm Yej thiaj mam muab rab ntaj ntawd nqa, nws maj mam au tes txheem kiag tim ob lub ntug ntxa. Nws sawv thiab tawm plaws los mus zaum kiag rau saum pawg av. Nws ntsia rau ntawm ib sab ntxa ntawd ua cas muaj ib daim tawv hma dawb dawb qhuav qhuav tas zog nyob rau ntawm ib sab ntxa ntawd. Pog Hwm Yej ntsia ntsia, pog Hwm Yej thiaj paub hais tias tus ntawm no yog nkauj hma dawb los sav. Pog Hwm Yej thiaj maj mam los ntsia rau lub paj uas pog Yej tawm tuav rawv rau ntawm tes ua cas du lug tsis pom nyob rau qhov twg. Tab sis nyob rau ntawm pog Hwm Yej sab tib teg mas yeej pom ib lub zawg liab ploog zoo li kos zoo li lub paj nyob rau ntawd. Thaum no pog Hwm Yej zaum ntawm pawg av ntawd ntsia ntsoov rau puag tim nkawd lub tsev. Pog Hwm Yej kua muag poob dawb vog lauj, vim yog pog Hwm Yej nws nco nco nws niam kawg nkaus li. Pog Hwm Yej nws mloog nws tus kheej zoo li tshaib tshaib plab kawg nkaus. Nws maj mam peev nqa rab ntaj ntawd rov qab los mus rau puag tim nkawd lub tsev, tis li me nyuam tsev me me. Thaum no pog Hwm Yej los mus saib rau nram tej cooj qaib cooj npua los lawv muab tsoo puas tag, qaib npua lawv muab ntes tag, tshuav tus puas qaib qus qus nyob rau puag tim tej. Pom pog Hwm Yej xwb mas tsaug tej suab nrov tsis nrov. Pog Hwm Yej thiaj mus rau nram lub qab khav qhov chaw uas ib txwm khi pog Hwm Yej tus nees uas yog tus nees taub dub los ua cas du lwb lug. Cov neeg phem ntawd loj xov muab pog Yej tus nees cab tib si lawm lauj. Pog Hwm Yej mus xyuas tej chaw ntawd ces nws kua muag nrog taws to xwb. Pog Hwm Yej thiaj los rau hauv tsev, ua cas thaum nws nkag kiag hauv tsev, nws ntsia kiag rau nram qab cub ua cas qhov cub cig lam lug. Nws ntsia zoo li nws niam tab tom ua mov dav. Thaum no pog Yej tshaib tshaib plab, pog Yej thiaj tias, Niam, koj tseem nyob los sav? Pog Yej ua tib lub ntsej muag luag ntxhi, ua cas pog Hwm Yej nkag kiag rau los rau hauv tsev. Thaum no nws maj heev lawm, dawm kiag taw rooj, ua rau nws qaug pis coog, nws rov qab tsa kiag taub hau ntsia, ua cas qhov twg los qhov du lwb lug. Thaum no pog Hwm Yej mam ua zoo ntsia, ua cas tshauv ces twb tuag tag, txias tag. Yog nws nco nco nws niam es nws ua qhov muag txaij xwb. Pog Hwm Yej quaj quaj, pog Hwm Yej maj mam mus rau ntawm ntej txaj tej chaw, los qhov twg qhov nphob xwb xuav lauj, nws nco nco nws niam. Nws txawm los zaum rau ntawm lub ntug cub, maj mam muab cov taws coj los kho kho rau, maj mam muab lub qhov cub rau tau. Pog Hwm Yej muab lub lauj kaub coj los mus ua tau ib qho mov. Thaum no nws tshaib tshaib plab, nws muab cov mov ntawd coj los daus rau ntawm nplooj tsawg. Pog Hwm Yej los noj, noj quaj noj quaj nco nco nws niam, thiab pog Hwm Yej txhawj txhawj nws niam kawg nkaus. Ib txwm nws loj los nws yeej nrog nws niam nyob xwb, nws yeej tsis tau ncaim nws niam mus qhov twg li. Tab sis ua cas thaum no lauj, tshuav nws ib leeg lawm xwb, nws hnov tau tias ua cas yuav txias thiab no ua luaj li no. Qhov no mas twb tsis yog no ces nqaij daim tawv, tab sis hnov no pog Hwm Yej lub siab. Ib txwm nws nrog nws niam nyob txawm ua liaj ua teb, niaj hnub mus liaj mus teb rov qab los los nws twb tsis hnov kho siab thiab twb tsis nco nyuaj siab tag npaum li no. Thaum no pog Hwm Yej nws quaj quaj seev seev hu nws niam, nws tias, Niam, ua cas koj yuav siab tsis ntev tos tsis tau kuv? Ho zoo li no lawm es kuv yuav mus nrhiav koj rau qhov twg? Ho nyob li ntawm siab mog mis ces siab mog mis yeej xav hais tias ntshe pog Hwm Yej tus kheej tau tuag lawm. Siab mog mis yeej ua ib siab tsis tos tsis nrhiav lawm. Thaum no pog Hwm Yej os rov qab los nyob rau ntawm nws lub qub tsev ntawd. Pog Hwm Yej xav hais tias nyob ntawd nyob tsam nws niam yuav rov qab los mus nrhiav nws. Pog Hwm Yej los nyob ib hnub dhau ib hnub los tsis pom nws niam rov qab los lauj. Nyob ib hmo dhau rau ib hmo los tsis pom pog Hwm Yej niam rov qab los li. Thaum no pog Hwm Yej twb los nyob tau ib lub hlis rau ntawd kho kho nws siab kawg nkaus. thiab chim chim pom Yej siab los pom Yej thiaj xav paub tias cov neeg phem ntawm no yog leej twg, ua cas thiaj li tuaj ua phem zoo li no rau pog Yej tsev neeg. Thaum no los pog Yej tos tau ib hlis tsis pom nws niam rov qab los, pog Yej nco nco nws tus nees taub dub kawg nkaus thiab. Thaum no pog Yej thiaj tu tau ib nra khaub ncaws, thiab nws thiaj muab rab ntaj ntawd ev kiag rau ntawm nrab qau. Thaum no pog Yej yuav taug kev tuaj mus nrhiav nws niam no lauj. Tab sis nyob li ntawm Nkauj Hma Dawb nws twb tsis tau qhia tseeb qhia meej rau pog Yej hais tias pog Yej niam mus nyob rau sab twg li lawm. Ces thaum no lauj, pog Yej thiaj taug kev tawm tuaj mus lauj. Pog Yej ob rau siab ntso tawm ntawm lub hav zoov thaj chaw ntawd tuaj mus. Thaum pog Yej tuaj mus txog kiag rau pem tim lub roob siab siab, pog Yej rov qab tig tuaj ntsia rau pog Yej nkawd qhov chaw nyob, yog lub tiaj nrag nyom ntsuab xwb xiab. Muaj tsob puav ntoo sib nrhav nyob rau nram tiaj, muaj ib lub me nyuam tsev me me tas zog, muaj ib tug dej loj ntws los puag tom ib sab rau puag nrad. Nyob saum roob ntsia mus ces pom tus dej tsaws ntxhee dawb paug dawb paug. Pog Yej ntsia rau puag nram nws lub qub tsev, nws quaj quaj kho kho siab tas zog. Muaj tej thaum ces pog Yej yeej ua laim muag pom, ua cas pom lub nyuam tsev ncho ncho pa zoo leej twg rau tawm hauv tsev. Twb xav zog tias tej zaum yog nws niam rov qab los so zog qhov muag, ua cas mas ua zoo ntsia twb tsis muaj ib qho dab tsi li, tib lub tsev txias to rau puag nrad xwb. Thaum no pog Yej ntsia ntsia txaus, nws thiaj xav zog hais tias nws yuav tsum tau rau siab mus nrhiav ib lub zos thoob rau ib lub zos, nws yeej yuav tsum nrhiav kom tau nws niam xwb xwb li ntag. Pog Yej os txawm tuaj tuaj mus txog rau ib lub zos Hmoob, pom cov tsev ces dawb vwb vog rau puag tim sab ntas tog. Thaum no los pog Yej tshaib tshaib plab lawm thiab, nws thiaj txawm xav tias nws los ntawm lub zos Hmoob ntawm no, tso los mus noog rau Hmoob ntawm no seb puas muaj leej twg pom nws niam thiab los thov ib qho mov noj no lauj. Thaum no pog Yej thiaj los mus txog rau tom ib tog kev uas Hmoob mus teb los. Thaum no pog Yej maj mam los, ua cas ntsib tsawg tus Hmoob los lawv ntshai pog Yej ua luaj. Qhov tseeb tiag pog Yej hnav cov khaub ncaws ces txawv tshaj li cov Hmoob lawm, vim rau qhov nws mus nyob ntev rau tom hav zoov nrog nws niam nkawd ob leeg xwb, ces nws tej khaub ncaws los ntuag tag muab ntxiv ua lwj ua liam. Thiab tsis tas li ntawd, pog Yej los tib tug plaub ntxeev ntev, txawm ev rab ntaj thiab, thaum neeg pom mas neeg ntshai kawg nkaus. Thaum pog Yej pom kiag neeg xwb, txawm hu tias, Cov kwv tij, nej mus dab tsi os? No los cov neeg ntawd khiav vig voog thiab lawv tsis nrog pog Yej tham li lauj. Ntsib tsawg tus los lawv khiav vig voog xwb. Thaum no pog Yej los mus txog rau ntawm ntug zos, pog Yej xav xav tias, Ab, ua cas cov neeg ntawm no yuav mus ntshai kuv ua luaj li? Kuv hnav khaub ncaws zoo li no xwb tsis ntxim lawv ntshai tag npaum li no. Ces thaum no lauj, pog Yej thiaj xav tias, Ab, neeg ntshai ntshai no, nyob tsam yog kuv mus rau nram zos, ntshai tsam ho yuav yog ib qho teeb meem tsis zoo, thiab tsam lawv ho xav li cas. Ces thaum no lauj, pog Yej txawm lug ntawd los rau puag nram ib tug kwj deg. Nyob rau nram tus kwj deg no mas muaj ib tug me nyuam kwj deg kuj ntws tsis loj thiab, ntws lib laub lib laub los sab tod los. Ho nyob rau ntawm ib sab kwj deg ntawd mas lawv tuaj khawb tau lub qhov dej ntshiab ntshiab tas zog nyob rau ntawd. Mas lub qhov dej ntawm no neeg yeej tuaj mus nqa dej nqa ris rwm li. Pog Yej txawm los mus txog rau ntawm lub qhov dej no, pog Yej txawm mus zov rau puag tim ntug dej sab tid, ntsia rau cov neeg tuaj nqa dej ntawm no seb puas muaj ib tug yuav yog nws niam no lauj. Pog Yej thiaj txawm ntsia ntsia, ua cas tus twg tuaj nqa dej mus dhau los tsis muaj ib tug yog nws niam li lauj. Nws ntsia ntsia twb yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag. Thaum no hnub twb poob qho kiag lawm, yog ntsia deb ces twb tsis pom lawm. Ua cas thaum no txawm muaj ib tug hluas nkauj khiav khiav tuaj mus ce kiag dej, ce dej tsuag tsuag puv kiag lub raj xwb. Thaum no pog Yej thiaj xav tias, Ab, twb tsis muaj neeg tuaj lawm, yog kuv tsis noog ntshe kuv yeej tsis paub. Ces thaum no lauj, pog Yej thiaj li tsa kiag ncauj hu kiag hais tias, Tus muam, koj tuaj nqa dej los? Thaum no tus hluas nkauj ntawd nws ntshai kiag, nws tso plhuav raj dej tseg khiav vij voog los rau pem lub qaum qhov dej tab tom yuav luag khiav tawm rau pem no. Thaum no pog Yej thiaj tawm plaws los, Nws thiaj txawm hais kiag tias, Tus muam, koj txhob ntshai kuv, kuv los yog Hmoob yam nej thiab xwb. Thaum no lauj, tus hluas nkauj ntawd thiaj txawm nres kiag, nws mam tig kiag tuaj ntsia rau pog Hwm Yej ib muag los zoo li pog Hwm Yej kuj yog neeg thiab. Ces thaum no nws thiaj nres zog, pog Hwm Yej txawm rov qab hais ntxiv tias, Koj tsis txhob ntshai kuv, kav tsij los khaws koj lub rab dej, kuv yuav tsis ua li cas rau koj, kuv tsuas los noog koj peb lo lus xwb os. Ces thaum no lauj, tus hluas nkauj ntawd nws maj mam los mus khaws nws lub rab dej, lub rab dej ces twb nchuav tag. Ces thaum no lauj, tus hluas nkauj ntawd nws mam rov qab los khaws nws rab dej, nws thiaj tias, Kuv xav tias koj yog neeg phem no, koj kuj yog Hmoob thiab xwb los sav, koj muaj dab tsi yuav hais rau kuv? Thaum no pog Hwm Yej thiaj txawm tias, Kuv yog neeg kev deb tuaj xwb, twb yog kuv xav noog koj hais tias nyob rau ntawm nej lub zej lub zos ntawm no, es nej puas pom ib tug niam tais pog laus zoo li no li no los nyob rau nej lub zos ntawm no? Thaum no lauj, tus hluas nkauj ntawd xav xav, nws thiaj tias, Tsis paub as, zoo li tsis muaj cov zoo li ko. Thaum no ces pog Hwm Yej thiaj tias, Ua tsaug nawb. Thaum no pog Hwm Yej txawm taug kev nce los peb ruam pem toj no. Tus hluas nkauj ntawm no xav xav, nws thiaj txawm rau pog Hwm Yej hais tias, Tus tij laug, ua li ntawd twb tsaus ntuj lawm, koj tseem yuav mus lawm qhov twg? Ces pog Hwm Yej thiaj tias, Kuv tsis muaj chaw mus, kuv mus txog qhov twg kuv sab kuv mam pw qhov ntawd xwb os. Nws xav xav, nws thiaj txawm rau pog Hwm Yej hais tias, Tus tij laug, yog koj tsis muaj chaw pw no, twb tsaus ntuj lawm, thiab nyob rau ntawm peb zos no muaj ib pab neeg phem, lawv pheej tab nyob rau tej yam kev yam ncua, tos tua neeg, es yog li ntawd koj txhob mus tsam ib pliag lawv ua phem rau koj. Yog koj tsis xav li cas, tos kuv rov qab ce dej kom puv kuv lub raj, es mus lawm pem kuv niam wb, mus nrog wb so pem wb tsev los laib, tag kis pom kev koj yuav mus qhov twg koj mam li mus. Pog Hwm Yej xav xav tsaus ntuj lawm thiab, pog Hwm Yej thiaj tias, Ua li ntawd los tau. Ces pog Hwm Yej thiaj tos tos tus muam ntawm no ce dej puv. Ces pog Hwm Yej thiaj nrog tus muam ntawm no nkawd los rau pem tsev. Mas thaum no twb tsaus ntuj kiag lawm na, nkawd mam rov qab los txog rau pem tsev no. Thaum los txog rau pem no, leej niam tab tom tsuav tsuav zaub npuas rau ntawm tag. Tus me ntxhais tias, Niam, kuv coj tau tus tij laug ntawm no los nrog wb pw ntawm no ib hmos. Thaum no leej niam pom dheev, leej niam txawm muab tus me ntxhais rub zog mus tias, Ua me ntxhais, es koj coj qhov twg los na? Tsam ib pliag tswv zos lawv ho tsis txaus siab rau wb ne, yuav ua li cas? Tab sis tus me ntxhais txawm hais rau leej niam tias, Niam, tej zaum tsis txhawj dab tsi thiab, txhob ntshai thiab. Kuv ntsia nws tej zaum nws muaj siab zoo thiab, thiab ntxim yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces thaum no leej niam thiaj tias, Me tub, koj tuaj los, los zaum ntawm ko. Ces pog Hwm Yej thiaj txawm mus zaum rau ntawd. Lawv thiaj txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho, leej niam thiab tus me ntxhais nkawd txawm los mus nrog pog Hwm Yej tham tias, Me tub, koj nyob rau qhov twg ua cas koj hnav khaub ncaws txawv luaj thiab koj tuaj txog rau ntawm no? Pog Hwm Yej thiaj qhia tsuag tsuag tag nrho, thiab pog Hwm Yej qhia nws lub npe rau lawv, thiab pog Hwm Yej thiaj qhia tias nws tuaj nrhiav nws niam no lauj. Ces nyob li ib niam tub ntawm no mas yog poj ntsuam lawm thiab xwb, ho nyob li tus muam ntawm no mas hu ua Nkauj Zoo no. Ces nkawd txawm nug rau pog Hwm Yej tias ua li ntawd pog Hwm Yej yuav mus nrhiav lawm qhov twg, tab sis pog Hwm Yej teb tsis tau ib qho tseem ceeb li lauj. Ib niam tub ntawm no thiaj tias, Me tub, yog koj tsis tau paub mus qhov twg, ces los so ntawm wb no ib ob hnub, koj yuav mus qhov twg los koj mam mus tau kawg, tshuav wb ob niam tub thiab xwb. Nyob rau hmo no lauj, lawv sib tham li no, ces pog Hwm Yej thiaj txawm nug hais tias, Nej lub zos ntawm no yog muaj dab tsi tshwm sim tiag? Ua cas puag ta kuv los ntsib tej neeg ua cas lawv yuav mus ntshai thiab lawv khiav vig voog rau ub rau no tas li? Thaum no lauj, leej niam thiab tus me ntxhais ntawd thiaj txawm qhia rau pog Hwm Yej tias, Me tub, peb lub zos ntawm no mas muaj ib pab neeg phem. Pab neeg phem no, no mas nyuam qhuav tshwm sim los tau muaj ib lub hlis ntau no xwb, tab sis twb tshwm sim peb zaug no lawm. Pab neeg phem ntawm no mas yeej tsis tau muaj leej twg pom ntsej muag li na. Tab sis pab neeg phem ntawm no mas lawv tua neeg rau yam kev yam ncua. Yog hais tias tus neeg twg nws muaj nyiaj thiab ntxim nws nqa nyiaj nrog nws tus kheej mus ua lag mus ua luam los, los txog rau tom tej ntug zej ntug zos, ces lawv yeej muab tua pov tseg thiab txeeb nyiaj tas li lawm. Ho muaj tej tug yog mus pem teb los xwb, los yog hais tias nws nqa tau yeeb los mas yeej raug tua ib yam nkaus. Tsis tas li ntawd xwb, muaj tej tug ntxhais yog hais tias nws mus teb ib leeg xwb, ces raug cov neeg phem ntawm no muab txhom thiab muab mos ua dev ua npua tas li. Nyuam qhuav ob hnub dhau los ntawd xwb mas muaj ib tug ntxhais nyob rau nram qab zog nrad, nyuam qhuav raug mos ua rau nws chim chim siab, nws cia mus noj tshuaj tuag kiag lawm. Mas pab neeg ntawm no tsis coob na, muaj li peb leeg xwb. Ces yog li ntawd lawv pom koj, lawv thiaj li xav hais tias tsam koj yog cov neeg phem ntawd xwb es lawv thiaj ntshai li ntawd xwb os. Ces Pov Hwm Yej thiaj txawm hais rau ib niam tub ntawm no hais tias, tus phauj, ua li ko es cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos no yeej tsis tau muaj ib leeg yuav pom ntsej muag thiab ntes tau hais tias yog leej twg li los? Ces tus phauj thiab tus muam nkauj zoo ntawm no thiaj tias, ub, tsis tau pom li na. Tsuas hnov lawv hais tias pom mas yog peb leeg ntag, tab sis tsis tau pom ntsej muag dua li. Thiab tsis tas li ntawd, pab neeg no, no mas tua neeg rau tom tej ntug zej ntug zos, thiab zoo li cov neeg ntawm no lawv yuav mus dab tsi los pab neeg phem ntawm no yeej soj tau, thiab yeej tuav tau zoo zoo. Tus neeg twg muaj nyiaj thiab yog nws mus sau yeeb pem teb los los lawv yeej paub tib si. Tam sim no ces yog tias mus liaj mus teb ib ob leeg xwb ces yeej tsis tshua tau luag lawm. Thaum no Pov Yej xav xav, Pov Yej thiaj txawm hais rau tus phauj ntawm no hais tias, tej zaum cov neeg ntawm no lawv ntse heev li. Ces hmo no lawv sib tham li no xwb lawv txawm mus pw lawm lauj. Kaj ntug kiag tag kis xwb, ua cas tus phauj thiab tus ntxhais nkauj zoo nkawd nyuam qhuav sawv los ua tshais zom zaws. Pov Hwm Yej nyuam qhuav sawv los nws tawm plaws nraum zoov yuav mus ntxuav muag xwb, ua cas muaj ib co hluas lauj twb los muab Pov Hwm Yej ntes tsuj tsuag thiab muab khi tsuj tsuag lawm lauj. Thaum no cov hluas muaj plaub tsib leeg ntawd lawv los ntes tsuj tsuag. Pov Hwm Yej thiaj tias, nej ua dab tsi li no rau kuv? Thaum no cov hluas ntawd tsis hais dab tsi ntau, ua cas Nkauj Zoo thiab Nkauj Zoo niam nkawd tawm plaws hauv tsev tuaj, ua cas nkawd mam nthe taw nto hais tias, tswv zos, nej ua dab tsi li no? Thaum no tswv zos thiaj tias, neb ob tug ntawm ko, neb yog cov yug cov tub sab no puas yog? Thaum no lauj, tswv zos thiaj nthe tawg nto tias, cia li muab ib niam tub no ntes nrog rau tus hluas ntawm no. Thaum no Pov Hwm Yej thiaj muab cov hluas ntawd thawb ua nws ntog vij voog. Tab sis thaum no lauj, lawv los ntes kiag tau Nkauj Zoo thiab Nkauj Zoo niam nkawd. Tswv zos thiaj txawm muab kiag rab ntaj mus twb nkaus rau Nkauj Zoo niam caj pas, thiaj txawm tias, koj nyog tub sab ntawm koj, koj txawm tawv ntau thiab kuv muab ib niam tub no tua pov tseg ntag hos. Thaum no lauj, Pov Hwm Yej ua txoj twg los ua tsis tau. Pov Hwm Yej nws thiaj hais rau tswv zos tias, tswv zos, nej siab txias txias tso, muaj dab tsi mam li tham. Thaum no tus tswv zos thiaj txawm tias, siab txias li cas? Cov hluas, cia muab ntsej muag ntawm no pav soj, muaj dab tsi mam tham tom qab na. Ces Pov Hwm Yej thiaj cia rau lawv los muab Pov Hwm Yej ntes. Vim yog Pov Hwm Yej tsis xav tawm tsam, yog tias tawm tsam mus thiab ces lawv haj yam yuav liam tias Pov Hwm Yej yog tus tub sab. Yog hais tias Pov Hwm Yej ib leeg xwb ces yuav tsis nyuaj luag twg. Tab sis thaum no lauj, tshuav Nkauj Zoo thiab nws niam thiab, ces yog hais tias Pov Hwm Yej ua teeb meem rau nkawd mas ntshe yuav nyuaj. Ces thaum no Pov Hwm Yej thiaj xum raug lawv ntes, muaj dab tsi mam tham tom qab. Thaum no lauj, lawv muab Pov Hwm Yej khi kiag tau, Pov Hwm Yej thiaj tias, tswv zos, koj yuav ua li cas los ua rau kuv xwb, ib niam tub ntawm no tsis muaj kev txhaum dab tsi, thov koj tsis txhob ua li cas rau nkawd. Tab sis thaum no lauj, muaj tib tug hluas nqa rawv tib tug qws luaj nkaus caj npab teb ntaus rau Pov Hwm Yej nrab qauv ua nws nrov poog ncho pa lug. Thaum no lawv cia hais tias, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, kav tsij muab coj mus xwb. Qhov tseeb tiag lawm, nag hmo thaum Pov Hwm Yej los nrog ib niam tub ntawm no nyob, lawv sib tham hauv tsev, tom thawj muaj ib co tub hluas tuaj mus ncig ua si, tuaj mus tham hluas nkauj txog nrau ntawm no. Ces lawv los mus xauj pom Pov Hwm Yej tib tug txawv txawv los mus nrog Nkauj Zoo thiab Nkauj Zoo niam nkawd sib tham nyob rau tsev. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li liam tias Pov Hwm Yej yog cov neeg phem ntawd ntag. Ces cov hluas ntawm no thiaj mus qhia rau tus tswv zos, tus tswv zos thiaj coj cov hluas ntawm no tuaj mus ntes Pov Hwm Yej ntag. Ces thaum no lauj, nyuam qhuav pom kev dawb vog xwb, lawv twb muab Pov Hwm Yej nrog rau Nkauj Zoo thiab Nkauj Zoo niam lawv peb leeg ntes coj los mus khi kiag rau ntawm tswv zos qhov rooj. Pib pom kev zus mas neeg pib tuaj coob zuj zus lawm lauj. Es yog li ntawd noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Nyob li Pov Hwm Yej ntu me ntawm no, ces kuv muab tham los tso tseg txij li no xwb. Kuj yuav tsis yog ib ntu ntev ntev, tab sis kuv kuj vam thiab cia siab hais tias yuav tsis tau kev lom zem rau nej sawv daws mus ib nyuag ntu lawm. Es yog li ntawd peb sawv daws mam los sib soj qab taug lw mloog dua Pov Hwm Yej ntu txuas ntxiv tom ntej no seb kuv yuav muab piav thiab tham mus tau zoo li cas. Ces sawv daws mloog los txog rau lub sij hawm kawg ntawm no los kuv tsuas thov kom ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus tsuas txais tau txoj kev noj qab thiab nyob zoo xwb. Es peb mam los sib ntsib dua nyob rau ntu tom ntej no. Ua tsaug ntau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo.